ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯅꯣ ꯐꯣꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯁꯤꯁꯨꯄꯥꯜ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯍꯦꯔꯨꯃꯇꯤ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯟꯅꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯗꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯎꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨ ꯇꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯈꯤꯕꯤ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯣꯅꯣꯅ ꯃꯌꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯐꯣꯅꯣꯅ ꯃꯐꯦꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯊꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯖꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯄꯤꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯂꯩꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯦꯔꯨꯃꯇꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯠꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ, ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯤ ꯃꯔꯣꯟꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝ, ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ, ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯎ ꯊꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯅꯣꯅ ꯃꯌꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯐꯣꯅꯣꯅ ꯃꯐꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯅꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯣꯅꯣ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯏ, ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯎ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯐꯨꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒꯨꯝꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯖꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯄꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯄꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯄꯥꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯂꯤꯂꯥꯕꯨ ꯅꯄꯥ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯈꯜꯂꯔꯣꯏ꯫
Aduna isana napa ibu amu hana sauba tauraganu. Nakoi anibak mafam atopada satkraganu haina ningthau aduna kapladuna nipa adabu yenglaga hairakhi. Ibungo, ipana bhab tadabadagi isa singi nafamda akaiba khara taukre. Aduna nangna aibu pendaba amu hana khallaganu. Isa singi apambada ipana amu hana ayat papiraroi. Aduga isana kari pambadagi sono phono ki lambu thirakpano. Madudaga napa oiraba engonda sengna haidu. Ipage puningsu lausing oijanaba haina hairaklabada nipa sina ningthaubu khurumjaraduna haijarakhi. Iningthau ibungo nanai ai hak Dhonpuri haiba khungung adudagini. Nanai aibu pokpi ima aduna takpi bada aibu pokpi ba ipa adugi mamingna Kangkuli kawi hai. Aduga ima adugi mamingna Rashi kawi. Ipa ima anidu Mahadeva kauba laibu yamna mathamoi sangjana ningjaba misak singni. Makoi ani mayum palaba matungda macha mata sahi kaya phanglaktrabada Mahadeva kauba ibungo mangonda masa pinabiu haiduna kana ningjaba horaklami. Asumna ipa aduna ibungo Mahadeva bu mapungninga ningjaduna leiringaida mahak tumninglaptuna uitharakhi. Maduda mahak nungaina tumthakhi. Ipana nungaina tumjabadu ujaraga ima adugi puningda mapuroi babu nungsine yengjaraga sonjarami. Aigi dharma lairaba ipuroi asi isa phangdabadagi mathamoida wana khanjaduna ibungo mabu ningjabada waraduna pothara male. Nungaina pothaduna leijarasinu. Mapuroi bana tumlingaida magi nupi singna haudok haide hainai haiduna kuina tumduna leire. Madugi matungda ipa aduna makeup hek tholakpadagi ipa adu karino art khangdaba wafam ngakta ngangduna laikre. Kire kire ai ngamloi haiduna angaubugum soirol londuna imabu ubada kire kire ngamloi haiduna mahak satkhinaba taurabada imana nungsine ipa aduda kari taurabage ai hak nahaki nanai nupi Rashi aduni haijaraduna magi mafamda kaptuna themjaraba matungda gyan tadana laiminarakpana ai hek pokpa numit adudadi ai hak kire hairaga mi mayamna khamba yadana mahak mafam khangdana satkhi hai. Aina sauraklaba matamda imada ipadi kanano nongmatasu ipa lairi haibage wafam laitaba aduda nanai aina imagi mafamda ima ai haga sibu kanagi masano ngasi phauba ipa lairi haiba khangdribano mahak sikhrabra natraga matau karamna aikoge nakta laktribano haina hangjarubada ima aduna kapladuna aigi famda thokhiba pomnamak ningthina sithaba tawduna tamle. Image wadu taraga aina imagi mafamda sono phono haiba lai adu thiduna mabu dandi pidriba makhai ai hak yum asida amuk hanjalaklaroi. Aina ipabusu soidana puraga image nafamda sinajagani hairamlaga sono phono haiba lai adu mafam kadaida leibage khanglabadi engonda takpiu haijarubada mi sing aduna pangnokta noksilai. Asomna aina ikaiba yaudana lai adudadi khanglage khanjaduna mathang asum hangjaduna lakpada nongmadi miyam tinba mafam amada aina sangshinduna hangjabada mi sing aduna hoi bungo nangna hangliba adudi sonona mayung oiraga phonona maphen oiba lamaduda leibani takpirakhi. Maramadu laibana aina ining thogina famda hairiba lamadu khangbirabadi takpiu haina hangjakhibani. Aina hangjabaduda ining thogi ashaubinidi nanaina khangjadabana hangjakhibani. Nanaibu waraubiba tawbiganu. Haujikti nanaige asengba wari tabirabanina nanai hak hairiba lamadu thijarukige. Asum haijaraga ningthobu khurumlakhi. Magi matawaduda Rajkumari du mathwai wana hawalaktuna magi matung inaba tawrakhi. Madu uraga ningthawna hairakhi. Ibungo nahak amuk satkhiba yadre. Nangna hairiba mafam adu aigi konung asi oiba tare. Lagliba nahakna sono haiba mayung oiba
aduga phono haiba aduna lairamliba aigi ichanupi asina oiragani mahakna maphen oiduna ipagi laibak asida laithoklo soidana nangna haikriba nangbu pokpa napabung adusu nongmadi mafam asida lairabadi thengnarakigani hek haire ningthaugi wadu taraga rasigi macha asi mapungingda nonghaijaba pokle mahakna khali mafam asida lairabadi nongmadi soidana mapa unarakigani haibaduda mahak ningthauna haiba adu yare ningthau aduna nangi ipa imana thonba mingdi kari kaubagi madu matanga aina khangningi hairakhi maduda nipa asina maharaj nanayaigi imana thonbiba mingdi Shivadas haina kawi ningthau aduna khali mahak asi aigi isanupigi damak Shiva Mahadevana thabiraklabani aigi isanupi asisu ningthau aina kuina isa phangdrabada ima ibema Parvati ki mafamda changjaduna nijaraga phangjakhiba isani aduna ibungo ibema ani gi lila oibana makhoi ani unabaga thadokningdribani phare nakhoi ani numit afaba yengduna longbiragani aduna longdriba phawba nakhoi ani tongan tongan lainakho ipana ngasimak ahaiba pandit kaukhatuna afaba luhongba yaba numit yenglage haiduna afaba numit yenglabada numit asimak luhongba yare hairabada ningthauna machanupi maron thoktabi adubu Shivadas ki mafamda luhonglabada Shivadas pungak ngakna adum yare mana khali makhogi leiba sibu sono phono gi leibangni haikhibaduda mahakna sono phono gi lai adubu ujaba phanglagani khanduna harauna yakhibani adubu angakpadi makhoi luhonglaba matung aduda Rajkumari Herumati mabungoga unajakhibadagi mahak maron thoktuna mapuroibagi saba ningthina tawjakhi mataw adu ningthauna uraga ngakpana loikhi masige tungda ningthauna manai thadoktuna laibag adu sinba thungna Kangkuli kaubani pa adu thiankhi laibak thibadi Kangkuli haibani pa si thiba phangdrabada yamna wana lerami asomdana Kangkuli haribani pa sina hingsabigi machanupi aduga laiminarubadagi sai pharakpada angang ama pokhibadu haujiti chauraklei mahak chauraktuna machani pa sina bonda chattuna hai hektuna makhoi ahum madu saraga hingminari asomna nongma mana bon aduda hai thiba lakpada mi khara sa tanba laklami mi sing aduga maga hek thengnari maduda sa tanba lakliba mi sing aduna yamna ngangnakhi makhoina khali nipa asidi mataw karamna mafam asida mathanda laklibano sadan basing aduna changsilaktuna hanglakhi nipa nangbu mataw karamna mafam asida leiramlibano nahakpu kana ga loinarakpagi nipa aduna khumlakhi iyamba hoi aihak bon asida lainingduna leijaba ipa amadi imani ga loinana leijabani aina numit khuding aikhoi ahum sanaba hai laphoina singba thijaraga madu sajaraga aikhoi hingjabani khumjarakhi magi wadu taraga sadan basing aduna yamna ngakhi mafam masidasu mi leiba jala haina makhoina khalakhi ibungo na khoidi sak haibadu sadabra hairabada nipa aduna tada khoi aikhoi uhai saduna hingjabani sak haibadu amuktasu ujadri khublakhi magi wadu da mi singduna khali makhoi asibu yongno olakpa oiramgadra amuktabu yenglu si haiduna nipa adugi matung induna makhoina leiriba mafam adu yauna chatminare maduda Kangkuli kauba mapa aduna taibang mi singdu hek ubaga magi hanagi laina adu hauraktuna ai ngamloi ai kire haiduna mafam khangdana sienge taure masani pa aduna paba karisu tauroi ahak leiri karisu kiganu haireklabada Kangkuli phaba leikhidre ahak kire ahak ngamjaroi asina singba mari makhong samnadaba wa ngakta ngangduna satke taurabada nipa aduna iyamba sing warau biba yadre aigi ipa asina iyamba singbu kira male aduna iyamba singna aingondagi khangningba wafam sing
ꯈꯪꯕꯤꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯆꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯥꯡꯀꯨꯂꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯆꯔꯒ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯈꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯆꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯀꯥꯡꯀꯨꯂꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯐꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅ ꯁꯥ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯥꯡꯀꯨꯂꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯡ ꯎꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯟ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯅꯨꯔꯥ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯅꯊꯃꯣꯏꯅ ꯇꯥꯖꯕ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯪꯁꯥꯔꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯡꯀꯨꯂꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯂꯩꯕ मागी पुक्सेलनी माना खली अखोई मी हाइबा कांगबु अमा फुंदादुना लैबो ओइरे आइदी इपा इमा अनिसिना लोइरबोइ खल्लुरे खना मापा मामा अनिगी नाकते यौरक्ले मापा अदु यामना कीना लेरमखी मापागी मतौ अदु उरगा पुनसिनबना इपा असि मीनी महांगना मिरक्ता अकीबा अमा थेंगनखिबा तारे मरम अदुदगी मफम असिदा लोतुना लैबो ओइबा तारे खंदुना करमना वाफम असि इपागी मफमदा हंगदगे खलखी अदुनदी इमा ओइबी महाकी मफमदा हंगलगे खंदुना तांजा येंगदुना लैखी नोंगमा मपा असिना मसा सेंगदोकपा चटख्रिङाइदा मामा असिबु येंगलगा मचाना मपाबुंगी ओइख्रिबा अमदी मफम असिदा करमना लैरमलिबा असिना सिंगबा वहंग कया हंगलक्लाबदा मामा अदु पाखुम पीबा ngamkhidre अदुबु मसागी मफमदा मिनंबा यादबना पाखुम खरादि पिरखी इबुंगो नापा असि करिगुंबा अकीबा अमा लैदुना महाग मी तादबा मीगा उनरोइदबा मफम थीदुना लाखिबनी मफम असिदा इमाबु पोकपा पोकपी अनिदुना लाइनिंगदुना लैरकपदा इमा पोकले अइखोइ पुमनमक उहै चादुना लेली नोंमा मफम इखंग खंगौदना इपा इमा अनिमक लैखिद्रबदा नमाइना तौफम खंगदना लैरिङाइदा नापा असि मफम असिदा लाखी मागी मचिंदा कीरे अइ ngamloi हाइबा वाफम असिखक्ता ngang चली मदु उरगा इमाना माबु खामदुना कदाइदा चटकदौरिबनो मफम असिदि मी तादबा मफमनी चटखिगनु मी चाबा सा कैना चाखिगनी खंदुना कन्ना खामजरे मदुगी मतुंगदा अइखोइ अनि वरी साबा यारदुना अइखोइ अनि लैमिनरे सही फारबदा इसाबु फंगजरबदा महक अमुक्सु कीरे अइ ngamloi हाइबो वहैसि ngang हरक्लबदा नमाइगी थमोइ असि यामना वाजरे अइना कप्तुना मपाबुंगना अदुमना तौबिरबदि ननाइ नुपीदी मतौ करमना लेनगदगे हाइदुना कन हाइजरबदा महक खरा फरक्तुना अमुक इंगना लैमिनरे असुम हाइरगा हिंसाबिना ओनबा मामा असि हिंगना कपलक्ले महक मापुनिंग फाथबा ngamदना कप्पा हरक्ले
Mamang thakta mana tawkhiba pumnamak ningsinglak-tuna hena kablakhi. Mahak poglaba matungda mapa mama anibu mana hundoklamlaga mana tongana layduna saningba hingsabigi haunaba sinjak sanga mi shaduna laikhibana nongma mapa mama aniduna laining liba mafam aduda laglabada mahakna mapa mama anidubu mapani mamani haiba kaukhiduna makhoi anibu pharga chathokhiba mamaida mapa mamani khanglakpa matamda makhoi ki makok ani yalibadu yengjaraga kapsakhiba pumnamaktu ningsing duna hana kablakhi. Hingsabina magi aroiba matam yaurakle haibasi khangladuna masanipa sigi maraibak thehuragani khanbadagi mahak hingsabina poglambani haibasi haidokhidre. Aduna mana mahak masasi karam tawraga sangsar thadokadage khanduna mapuning nungsina masa aduna migi mirakta leijahubada nungaina hingjahungnaba khallakhi. Matamasida laigi nongdambu kanana khangba ngamgani atopa khungang amadagi sa tanba khupu ama laklami hingsabina dhyan tawduna yengbada sa tanba lakle haibasi ure. Pare ngasidi aihak makhugi makuta thawai asi thadoktuna isa asigi tungda phaunaba amadi aina ima ipa anibu phaduna charubagi dos koksenaba sihaurage khanduna masa yengladuna hairakhi. Ibungo ngasidi ima oina hai hekpadu chatlagi nangna napa asibu ningthina senaduna leiramu imana nahan nangbu poktringaida thengnakhiba hai pambi sing adugi hai sing amata isana helaktri ngasidi imana chatuna ahauba hai sing hektuna napabung pijage hairabada masani pa aduna imana hangna pabunggi nakta leiramu haujik ahal loiraba matam asida imana karigi hai hekpa chatkadoribano haijaraba phauba mama aduna matam hendokhiba yadre khanduna ima kari su sonri imana hekpa haido napabung maraibak thiraba asida imana pijaningduna tawbani nangna imana halaktriba phauba nangi pabunggi nakta hendoktana lengdana leiramu ngasi asi imagi thamoi asi napabunggi khanbada yamna wajarami aige khuna hekpa hai adu napabungbu pijaraktaba matam kuire karigumba napabungna mafam khangkhidaba tarabadi imagi thamoi asi puba ngamdana lehauba tare hairabada masani pana mamitigi mapita na kapladuna hairiba wahi adu tajaraga makha tana khamjaba ngamdana mapuningda hairiba wahina nungsiba pokladuna mamabu munna yengjaraga mamitigi mapita na mapa mama anibu munna yengjaduna pirangna pumchot chona munna yengjaduna laikhi. Hingsabigi masanupi angangi mama adu hai hamnaba polang adu makuta pairaduna mapuroibagi nakta changsilaktuna nanai nupi aihak hai hekpa sacharukhige napa naja ningthina leiramu masindadi asumna ngangi aduga mathamoi manungda ibungo ngasi haiba numit asidagi nanai nupidi ibungoge seba tawjaba phanglaroido nanai nupibu waraubiganu aigi mapokta hingsabina poklambana aina ibungoge seba tawduna leiba tarabadi ibungo busu isa busu hingsabi ningol lauba amadi hingsabigi macha haiba wahaiduna ipuroiba amadi isage punsida amakpa oina lehauragani khanjaraga nungsijaraba mapuroibabu singna yengjaramlaga mapuroibagi khuyagi uful adu laujaraga makokta hapsaraga masa aduda ibungo napabung thadokanu ima chatle hairaga mama adu aroibo oina pungamdraba thamoi maisangna mathamoida phumduna chatpa horakli sana mahak mapuroiba amadi nungsijakraba masagi damak milu ani makta pirangna thumanna chali mana sana khali aihak ipuroiba amadi isagi mafamda hai heklukhige hairambani adunadi ahauba hai phajaba panba mafamdagi hana hai polanga sima thannaba heklukhige khanduna yauningbada yauba ngamba mahakna hai hekluduna sadanba singbo mamitta sa oina uhanduna makhoina thirakpada laina phangadaba mafam phauba
ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ? ꯁꯖꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯎꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯥꯡꯏ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯖꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯇꯦꯟꯅ ꯄꯥꯜꯂꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯉꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯨ ꯐꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯖꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯥꯞꯂꯨꯕꯗꯨ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫